va. Sa sé koi sa ? Sé in rekin sa, non ? Ah, bin oui. Mont amoin in ti kou la, lo rekin. Bin, rekin. Ah, bin oui, sé in rekin sa. Oui. Bin, rekin néna bonpé dan la mèr koméla. Non, non, ou koné konbien sort de rekin néna ? Hein. Konbien sort de rekin néna, ou koné pa ? Ah, néna bonpé. Sa sé lo dan la mèr. Sé dan la mèr ? Ouais. Hein. Bin, néna 300 sort de rekin. Ah bon ? Oui. Néna lo pli pti ziska pli gro. Hein. É sa, sé pa de ninport de koi, sa. Hein. Normalman, lo rekin, sé in poison. Oui. É lo pli gro, li mezir 20 mèt de lon. Oui. Rekin balèn. Oui. É li manz pa d'moun, li. Non. Sé lé zalg, lo plankton. Voilà. Voilà. Hein, hein. Ouais. Ouais. Mé ou néna rekin konmsa, rekin tig, rekin marto, apré rekin bouldog. Ouais, ouais. Sa, bann, sa. Hein, hein. Ouais. Mé li, kan li komans, sa, li manz demoun, hein, hein, li lès pa sa étranzé dedan, hein, hein, son boush. Lé bon. Sa i rouv firamézir. Hein, hein. É, mésyé Alexis, ah, ou lé pêchèr, ah, ou ? Hein, ou fine trap bonpé rekin ? Bin ouais. Hein. I fé la pèsh, i atrap lé rekin konmsa. Hein. Mé sé rekin, sétadir, li lé karnivor, sé in rekin sagrin. Ah bon ? Ouais, lé karnivor, sa sé rekin d'kot. Ah. Sé rekin d'kot, é i trouv karnivor. Rekin koméla dan la mèr ? Ouais, lé sagrin, karnivor. É an plis, son vré non, sé pa rekin, ah, sé dan la mèr. Ah. Ah bon, alor ? Sé lo dan la mèr. É i bèk lé zin, li, konmsa, la pèsh ? Ouais, ouais, mé sé in karnivor dan la mèr. Ah, donk, in karnivor. Li trap zamson, li manz ninport koi, ninport koi li manz. Ah. É li pé trouv in moun, li manz, li pé trouv in kabri, in bèf, li manz. Ah. Tu vois ? Ah bon ? Parske li fé la kot, tout la kot antièr. Ah. Rivièr an rivièr, ravine an ravine, li pas. Ah. Sé la li lé karnivor. Li sort manzé. Parske akoz, bin ouais, sa sé rekin d'kot. Ah. Ouais. Bon. Hein. É i di konmsa, i manz pa rekin, fo pa manz rekin parske rekin lé pa bon. Néna ciguatera. Ah, li manz ninport koi, ninport koi. Sa, li manz, tout sak i trouv, li manz. Mé anou, demoun pé manz ali, nou ? Ébin, mé rekin, sa, sé kalité rekin. I manz lo kor, i manz pa la tèt. Ah, i fo manz lo kor, la tèt, fo pa manzé. Non, i manz pa la tèt, ninport koi, i manz pa la tèt. I manz lo kor. Ah, lo rekin, li èm pa manz la tèt, alor. I manz pa la tèt. Ah. La tèt, i kit pa ou, li, i pran pa ou. Ah. La mèr, sa, atèr. Mé li manz lo kor. Ah bon, sé pou sa kan ou trap poison, kan ou ral la ligne anlèr, i rès avèk la tèt. Sé sa. Zot i apèl sa, koman i apèl lo shien, pa lo non shien, sé pa vré. Ah. Non ? Li sé lo vré rekin karnivor. Ah. Sé lo dan la mèr. Ah bon ? É lé danzéré vréman ? Ouais, lo dan la mèr, li na lo dan. Lo dan la mèr, li koup aou, li. Ah. Ah oui, li koup. Sa, li atrap, li koup. Ah, ah. Bin. Bon, mésyé Sangara, é kosa ou pans, ou, du ciguatera ? I paré ke lo rekin na ciguatera. Dopi lontan, demoun i manz rekin. Ah. La zamé avoir tousala. Ah, ah. Zordi, i trouv dir tousala. Ah. Mé lontan, demoun la manz rekin, moin, moin la manz rekin, koup rekin par morso konmsa, pou li sali, koupé par morso, kan la fini, é mèt maséré avèk in pé, ah, dépan, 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 in pé piman, in pé zafèr, i mèt, i anfil ali, i mèt koté de fé anlèr. Hein ? Sa kalité, i mèt koté de fé anlèr. Ah. Apré, landmin, ou pé fé griyé, ou pé fé in rougay, konm ou fé rougay la mori, bin, ou pé manzé, hein. La pa sa. Donk, la zamé anpoizone demoun, rekin, alor ? Ah, dopi lontan, demoun i manz rekin, pa anpoizoné. Ah. Mé la di konmsa, lé rekin i vien a la kot, é konm a la kot, la, li manz dé poison ki manz dé zalg. É konm lé zalg, avèk lo ruisèlman de lo sur lé kolin, tousa, i ariv a la mèr, lo lé polié déza. Donk, i poli lé zalg. Ansuit, lé zalg, i fé proliféré la ciguatera. Lé poison i vien manzé. É donk, konm an bout de shèn, néna lo rekin, é lo rekin osi, li atrap la ciguatera. Lo rekin, néna dan pavé, dan pavé. Zordi, zot pé dir tousala. Mé sèl ki néna lo dan karnivor, é pa tèlman bon manzé. Ah bon. Ouais. Si néna dan pavé, sé ke li lé parèy pantouflié. Ah. La, li lé bon manzé. Hein, hein. Mé sak néna dan rad pié konmsa, dan rad pié. Oui, oui. Le dan, sé le dan. Tu vois ? Ah, li lé pa bon manzé. Li lé pa bon a manzé. Ah. Mé lontan, pantouflié la, sé dé pti rekin, hein. Ouais. Lété vien, oui, bin, non, pa, bin, le moun lété trapé, non, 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 sak i fé le morso andan, ke lé pavé, tu vois, li kraz bann zafèr pou manzé, kokiyaz, krab, tout sa. Mé sèl ki na le dan, lé karnivor. Ah bin oui, li fé gro, li la. Bin ouais. Li fé gro. Eh bin, li alor, donk, nou sa pa, mé alor, mé ma di aou in afèr, lontan, nou ki parté déor pou la pèsh avèk in golèt, i marsh partou, i sava déor laba pou la pèsh. Lavé rekin té manz pa nou. Moin té rant dan lo ziska la sintir la, debout dan lo, i pèsh milé, tousala. La poin rekin i vien manz aou. Mé koméla, ou i fé pa, ou la pa pou alé fé tousala, parske i pardone pa ou. Ba oui. Lontan, lavé an kantité poison, an kantité. Rekin lavé manzé kan li vien atèr. Mé zordi, avèk tout travay, tout filé partou, mé kèl rekin, kèl manzé li na ankor pou manzé ? Bin, la pi, bin, li pardone pa rien. Eh, bon, alor. Ah, bin, ouais. Bon, bin, lé bon, alor. Alé, bin, mèrsi ankor, mèrsi, mèrsi. Alé, au revoir. Alé, au revoir.